Ja nüüd sisse juhatamaks meie ühistu algatuste plokki. Kõigepealt väike reklaamfilm sellest, mida Ruhnus tehti. Üle viie valla, parem vaata neid õunu, mis oksa lõtsuvad ja ikka ei kuku alla. Ka praegu on aegu, mis jutustavad loo, mida unustada seni ei saa. Kuni kestab see keel ja kannab see soo, millest poolenisti koosneb meie maa. Meie kaukad on laukad, mil põhja pole all, püsti rikkaks siin iialgi ei saa. Kes on nõukas või jõukas või Toompeal üleval, see peab lõpuks ikka alla tulema. Ma otsin, sa otsid, su vallera, käi läbi, kuni läbi minna saa. Ma leidsin, sa leidsid ja tema leidis ka, et ei peaks üksi rukist lõikama. Ja põõsa pealt kisuvad marju, vaid vaata, kuis meil ainult õied õtsuvad, sest me hoiame teineteise varju. Aga praegu on aeg, kus on sõpru tuhandeid, kelle nägu ja nimegi ei tea. Kas tõesti see mäng juba lahku kisub meid või kohtume jälle, kui pea? Ma otsin, sa otsid, su vallera, käi läbi, kuni läbi minna saad. Ma leidsin, sa leidsid ja tema leidis ka, et ei peaks üksi rukist lõikama. See on tammridi-rammridi meie elukaar, kes hooletub, see jääb ilma. Elu eest jälle kokku jookseb tagumine paar, et vaadata teineteisel silma. Ära usu neid tuuli, mis toovad sõnumeid mere tagant üle sortside soo. Usu ainult neid huuli, mis ühendavad meid ja sosistavad sulle oma loo. Olid käed, olid õlad ja ka puudu polnud suud, kui me tantsime kõik lappaduud. Kuni kestab see keel ja kahisevad puud, siis invis sa ihrad veel muud. Ma sind omaks võttan, su vallera, käi läbi, kuni läbi saad minna. Elu eest jälle kokku jookseb tagumine paar, et kodukülast põgeneda linna. Või sinna või tänna või rukist lõikama või võõrsile tuuli kõtsima. See on nii ja naapidi meie elukaar, kus peab oma õnne otsima. Otsid, su vallera, käi läbi, kuni läbi minna saad. Ma leidsin, sa leidsid ja tema leidis ka, et ei peaks üksi rukist lõikama.
Nii, ja selle meretaguse filmiga juhatame sisse ühistu algatused ja nüüd kohe, kui me juba sinna meretagusele maale läksime, siis Hannu räägib Ruhnu algatusest. Ole hea. Nii, tervist kõigile. Et film rääkis tegelikult ise enda eest, et rohkem sõnu pole vaja, me oleme kõik probleemid ära lahendanud siis Ruhnus. Et kas keegi teeb vahet nüüd, mis on tuulikute võimsuse vahe, siin ise ehitatud tuulik ja siis mis vasakul pool asuvad, et visuaalselt sõltub, kust kohast sa vaatad siis. Tegelikult on üks on teises siis 50 korda umbes võimsam. Mina olen Ruhnus käinud nüüd üle 20 aasta ja olukord on väga hästi, et kui ma käima hakkasin, anti elektrit rahvale siis jaakaupa, päeval külmkapid sulasid üles, õhtul jälle generaator pandi tööle ja siis jälle natuke elektrit, öösel 12 võeti siis ära ja külmkapid jälle sulasid. Kui pidu oli, siis viidi pudel elektrijaama ja sai tund aega kauem. Et jah, diislist on siis elektrit pikalt tehtud, siis ise ehitatud tuuliku võimsus on 1,5 kilovatti nominaalne. Ruhnu keskmine tarbimine umbes 50 kilovatti. Ehk aasta keskmiselt me oleme arvutanud, et see väike tuulik siis varustaks paar head protsenti siis keskmisest vajadusest, mitte väga palju. Samas ta hoiaks kokku päris ilusa numbri umbes 1 tonni diislit. Nii et siis hakkab juba looma. Nädal aega nägime vaeva, 15-kesi sai tuulik valmis ehitatud. Võrdluseks, kui lülitada välja paar elektriboilerit, oleks võib-olla sama efekt, oleks kõik see vaev, poleks nii palju pidanud vaeva nägema. Aga mina siis olen muret tundnud nüüd juba pikemat aega selle energiavarustuse pärast olukorras, mis saarel toimub. Samaaegselt pöördus minu poole siis Ruhnus sündinud kasvanud Andres Keskpaik ja tema pakkus, et võiks saarel elektrit ja ka sooja toota biomassi kasutades. Nii et oleme uurinud erinevaid võimalusi. On olemas hea metsaressurss, on olemas tuuleressurss, on päikeseressurss. Et kõiki neid võiks siis Ruhnus rakendada. Ehk loodame, et siis iseehitatud tuulik on esimene samm sellel teel. Ja üks fakt veel, et lisaks elektriautole on siis ka mõned elektrirattad. Et ka mina esimest korda mõtlesin suvel selle peale, et ratas, mis sõidab siis diislijõul, eks. Et siis nüüd üritan teda laadida, kui tuul puhub, siis on natuke roheline. Et jah, oleme analüüsinud palju. Selge, et off-grid lahendused ei ole lihtsad. Et jõuda mõistliku rohelise energia osakaaluni, peab mängu tulema energiasalvestus. Kui on eesmärgiks nüüd diisli osakaalu minimeerimine, peab mängu tulema akupark. Samaaegselt, nagu rääkisin ja ka Villem rääkis, tegeleda tarbimisjuhtimisega, energiasäästuga tarbimise poole peal. Nii et niimoodi see probleem lahendada. Et nüüd natuke teisejärguline on see, kas seda teha siis läbi mikrotootmise, läbi energiaühistu või siis keskselt. Ma arvan, et see lahendus ongi kõigi nende kombinatsioon. Et mul on hea meel, et ka Eesti Energia on nüüd alustanud süvaanalüüsi eesmärgiga siis Ruhnus töötada välja parim taastuvenergiale põhinev lahendus. Nii et see on väga, väga tervitatav, et katsume siis kogukonna poolt kaasa aidata nii palju kui võimalik ja anda oma panuse. Et üleeile tulin ka Ruhnus, see foto ongi tehtud nüüd Ruhnu praami pealt. Et käime siis vahel seda väike tuulikut seal hooldamas. Mina olen suveruhnlane, et ma veedan paar head kuud aastas siis Ruhnus.
Nii et see suvi oli vägagi sisustatud, selle tuuliku ehitasime juunis ja esimene kuu töötas ta väga hästi, ehk see oli ka Tuuleenergia Assotsiatsiooni poolt üks eesmärk tõestada, et tuulik tuleb ehitada sinna ja tuulik tasub kindlasti ennast ära seal, kus tuul puhub. Ehk õigesse kohta ta sai. Õigesse kohta ta ülesse sai ja tema kasutustegur oli siis eeldatav esimese kuu baasil üks 30-40% aastas, mis on nagu väga hästi ise ehitatud tuuliku kohta. Kahjuks siis ilmnesid erinevad probleemid, natuke kiiruga tehtud asi, seal lühis ja nii edasi, et oleme ta nüüd 2 korda maha võtnud ja neid probleeme lahendanud, aga jonni ei jäta, nii et vahelduva eduga nüüd siis elektrit toodab. Loomulikult mastaabi efektist rääkida ja ka visuaalsest mõjust on mõistlik ja kui sul ei ole palju maad mere ääres, et siis on mõistlik ehitada koos võimalikult suur tuulik. Ehk siis me oma 1,5 kilovatti oleks võinud olla palju suurem. Jah, fotol on näha siis Eesti Energia tuulikut, mis ka ütleme, peamine probleem, miks nüüd rohkem ei ole Ruhnus toimunud ja ka võib-olla mujal on ikkagi puudulik regulatsioon. Et ei ole nii kogukonnal kui ka Eesti Energial, Elektrilevil motivatsiooni taastuvenergia ressursse kasutusele võtta, kuna ükski sent sellest kokkuhoitud diiselenergiast ei jõua siis selle projektini. Et see ongi suht lihtsasti lahendatav probleem tegelikult. Ehk siis Ruhnus on minu väide, et 10-20 aasta perspektiivis on taastuvenergia ükskõik milline, siis odavam kui siis diislit põletada. Vot. Rohkem, aga jätan aega ka küsimuste jaoks. Jah, aitäh. Ja palun siia. Ja võta siia pehme peale istet ja nüüd ma paluksin siia ette lavale ka meie mentorid Tuuliki, Ülo, Moonika ja annan neile sõna, võtke ka istet siia pehmetele, et see Gestapo toollas jääb tühjaks praegu. Kommenteerid Ruhnu algatust, neid väljakutseid seadusandlikult poolelt, siis edasi Tuulik ja Ülo, et mis te Ruhnuga tegite ja mis edasi veel tuleb teha? Ruhnu oli selline teistest eristuv algatus seetõttu, et täpselt oli selline tuba, et sa jõuad, või selline tunne, et sa jõuad kinno siis, kui on lõpu subtiitrid juba käivad. Et niivõrd palju oli juba teemaga tegeletud ja selge teadmine, kus see probleem on, oli ka üles leitud. Nüüd üks asi, mis Hannul kogu aeg südame peal oli viia osalised korraga laua taha, mis puudutab nii ministeeriumit, võrguettevõtjaid kui siis kohalikku kogukonda ja Eesti Energiat, kes on siis nende 2 tuuliku omanik ja kahjuks siiamaani ei ole seda kohtumist veel toimunud, aga ma saan aru Hannu sõnavõtust, et jää on hakanud liikuma ja erinevad isikud on siis juba mingisuguseid lahendusi välja mõtlemas. Nii et kindlasti selline algatus, kus eeltöö ja probleem on hästi ära kaardistatud. Nüüd teine teema, mis Ruhnu puhul välja tuli, oli konkursi teema, mis puudutab olukorda, kus elektri tootmine ei ole keskkonnasõbralik. Nimelt elektriseadus sisaldab ühte paragrahvi, mis kohustab Konkurentsiametit siis korraldama läbi süsteemihalduri konkurss, kui on mingi elektritootmise vajakajäämine. Siiamaani minu arusaam oli, et see puudutab eelkõige varustuskindlust, siis Ruhnu näite puhul oli siin keskkonna probleemi lahendamine selle konkursi korraldamise mõtteks. Ja kui seda konkurssi vaadata, siis ilmselgelt ei pruugi olla konkurentsivõimelised siis kooperatiivid seal osalemiseks. Nii et see oli siis teine selline õiguse mõttes huvitav probleem. Tuuliki?
No ilmselgelt Ruhnu on väga heas asukohas tuuleressursist lähtuvalt, et mul kahjuks ei olnud väga palju algatusi, kus see oleks nii olnud. Et selles mõttes muster näide ja kindlasti peaks Ruhnus ka tulevikus tuuleenergiat tootma. Aga ma võib-olla korra jätkan Hannu mõtet selle koha pealt, et tuuleenergiastatsioonil oli tõesti eesmärk näidata, et tuulik tuleb panna sinna, kus on tuult, sest see tundub nii lihtne ja enesest mõistetav, aga me näeme just iseäranis väikeste tuulikute puhul küllalt sageli, kus seda lihtsalt tõde ei ole nagu arvestatud. Ja siis kuna sai minu poolt algatatud see väiketuuliku isehitamise kursuse idee, siis me mõtlesime, et hästi, et mängime nüüd siis ise ka läbi selle asukoha, kuhu me selle tuuliku panema. Et meie poolt oli siis tingimus, et me tuleme kaasa, kui me leiame selle ideaalsema asukoha. Ja see võttis meil ikka päris pikka aega, sest me alustasime, ühelt poolt on see, et nagu teistelgi saartel, et tarbimine ja elanikud on siis saare keskel, kus on ümbritsetuna metsast ehk et natuke vähem seda tuult igapäevaseks eluks, aga tuulikule peaks see just vastupidi olema. Ühesõnaga see tingimus, et olla tarbimisele võimalikult lähedane, ei õnnestunud kohe, et hästi, et me peame rannikule kuskile minema, siis me vaatasime, et oleks siis liitumispunktile olemasolevale võimalikult lähedale ja Elektrilevi oli väga mõistev, kohe kutsus meid oma õue peale, et neil on selle diiselgeneraatorite kõrval, et seal on veel veidi ruumi. Ja kuigi see on, kui te seda pilti vaatasite kohe sadamast sisse minnes paremat kätt, siis ka see koht ei osutunud kõige paremaks, sellepärast et seal on taga kohe selline väike metsatukk ja ümber hooned, mis kohe oleks hakanud tekitama turbulentsi, ehk et see tuulik ei oleks hakanud võib-olla tööle. Siis me mõtlesime, et me lähme sinna Eesti Energia tuulikute kõrvale, millel on väga hea asukoht. Aga see jäi jälle nüüd nii liitumisest kui tarbimisest nii kaugele, et see 1,5 kilovatti, mis see tuulik toodab, poleks kuhugi sealt jõudnud. Ehk et, ja seal oli veel mõningaid kohti, mida me kaalusime, aga see oli nagu hästi hea selle energiaühistute mentorprogrammi raames läbi tehtud harjutus, et sa ei saa valida tuulikule nagu kahe halva asukoha vahel siis see parim, vaid sa pead otsima seda kõige paremat ikkagi, nagu võib-olla see on hoopis see kolmas ja mis ma ise nagu enda jaoks mõtlesin, et see võib ollagi energiaühistutele takistuseks, sest et Ruhnu oli nagu ideaalne näide, meil oli nagu ruumi seal käia ja otsida, et aga kui paneks siia, aga kui paneks sinna, aga energiaühistutel mõnes teises kohas ei pruugi seda lihtsalt olla, et see võib olla üks takistus, et ei leitagi seda kohta ja nii nagu Irja täna hommik ütles, et paljud ei leiagi, et tuulikut saaks kasutada energiaühistus, aga see õppetund, et see läbimängimine, me jõudsime paar korda riidu minna peaaegu selle osas, et kuhu see tuulik siis ikka panna, et see oli nagu hästi õpetlik. Samas oleme ka päikeseressursi läbi analüüsinud, et kus on need katused, kuhu neid võiks paigaldada või Ruhnu puhul ka, ütleme, turvalisusega pole nii palju probleeme, et kus need platsid on, aga küla on kõik keset saart, kus on kõrged puud, nii et päike sinna väga ei jõua. Ja ka katused on tegelikult ida-lääne suunalised, kõik valdav enamus, nii et ka sinna need ei paigalda, nii et päikese puhul jääb üle siis nad ikkagi keskselt mõnesse kohta ikkagi maa peale või katusele panna, kui see üksikkatus leida, nii et. Ja kui algselt oli Ruhnul plaan ka biomassil koostootmine, siis Ülo tegeles sellega aktiivselt ja mis sest biomassil koostootmisest Ruhnu puhul sai ja räägi sellest paari sõnaga ehk. Ma vast alustaksin natukene kaugemalt, nagu mul kombeks on ja mul tekkis seoses Ruhnuga üldse paar väga huvitavat mõtet. Esimene on, vast ei ole midagi uut, aga see tuletab veel kord seda meelde, et miks jaoks on mõnes mõttes fossiilsed energiaallikad paremad kui taastuvad. Selle tõttu, et fossiilsete energiaallikate energiatihedus on võrreldamatult suurem kui taastuvatel. Ja mõnes mõttes see on ka raskus seal Ruhnus. Et me nägime siin Villem Vohu slaidi pealt, kuivõrd palju kõigub elektritarbimine tunni jooksul ja sellist kõiku, mis suudab tõepoolest selline diiselgeneraatoril töötab nii-öelda elektriseade katta. Kui me vaatasime sinna
et milline taastuvenergiaallikal olev seade suudaks seda jälgida sellist kõikumist, siis sellist on ääretult raske leida. Vast kõige parem oleks siis, kui see samane diiselgeneraator ei hakkaks fossiilse diislikütust kasutama, vaid hoopis biodiislit näiteks või siis bioetanooli. Siis saaks seda teha. Aga teine variant, et kui kasutada kohalikku bioenergiaressurssi, mis biokütus on selles mõttes hea, et ta ei sõltu niivõrd ilmast ja aastaajast ja ööpäevast nagu tuul ja päike, siis seal sai saatuslikuks see, et ei leidunud sellist puugaasi generaatoril töötavat soojuselektri koostootmisseadet, mis oleks suutnud off-grid lahendusena töötada ja niivõrd järskudele tarbimise muutustele reageerida. Vähemalt ükski meile teada olev firma ei pakkunud, kuigi nüüd ma olen hiljem otsinud, et neid firmasid Euroopas üle 30, kes selliseid pisikesi seadmeid teevad, aga ma arvan, et nad ei ole huvitatud nii väikestest ja nii väga spetsiifilistest ja see läheb ka kalliks. Ja kuna pidi ka vist üle suurem osa saarest minema ka looduskaitsealaks, siis võib-olla tekkis ka probleem, et ei tea, kas sealt seda puitu nii palju kasutada. Ja kolmandaks on see, et kui on soojuselektri koostootmisseade, siis peaks ka soojuse kuidagi kasulikult ära kasutama või maha müüma, aga seal niimoodi kontsentreeritult soojuse tarbijaid ei ole ja vedada kaugküttetoru seal igale tarbijale üle saare, see oleks hullumeelsus rahalises mõttes. Aga tegelikult mul tekkis hoopis parem mõte ja palju huvitavam mõte, nii et energiaühistu võiks ikkagi sinna luua, aga see ei oleks mitte energiaühistu, vaid see oleks energiasäästuühistu. Et see oleks see, kuhu rahvas saaks võib-olla palju vähem investeerida, et oma tarbimist vähendada ja lõppkokkuvõttes energiaühistu mõte on ju ka see, et tarbijate energiakulutusi vähendada. Aga kui me tarbimist vähendame, ma vähendan ka kulutusi energiale. See rahakott rõõmustab ühtemoodi, ükskõik, mille kaudu see tuleb. Nii et seda saab ka mitte üksikul saarel kasutada, vaid ka niimoodi energiasaart kusagil mandril, et mingisuguse alajaama tagune seltskond kasutab siis energiasäästu lahendusi, nutikat tarbimise jaotamist kellaajaliselt ehk siis tarbimise juhtimist ja see on siis energiasäästu ühistu. Ja sellele minu meelest ei ole mitte mingisugust õiguslikku takistust, et kust ei saaks luua. Kes see keelab mul kokku hoida, ühiselt kokku hoida ja raha sinna alla panna. Nii et sellised mõtted siis Ruhnuga. Väga hea, aitäh. Teeme hästi kiirelt ühe küsimuse saalist, kui on. Ei ole. Siis aitäh, Hannu. Mentoritel ma palun veel lavale jääda, et